Technology amaigirio a HTS NASCOP nkurwabale nigo baukora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bale asenyegitari ya RAM ere ange nekigambiro kia Kisii low codes mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere Eyemo isato marakabere ibere Eyemo enotisano Gusii enotisano na Eyemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Bongo bora unagote no bwate obongo tata na engwete kwanire nteki yawo igona gotegera ro igunga no igwete umubiri bobe nando gotebyo gende mugundo amwerezo baramanje sana ndimo kondigererigo enago kumiri ihenga ke yonsi pingo tumikora mario chebuna na rwete inda ya mama iho nyiboire kindo motera mbaka bono iganchi tindaranga nchirinde nero ndanyare ko bakingo kore bintu wetani gotera lakini bono tiana rako mata anabonga muburo mintu kuna vitu zingine naona vitaba konye pi aina mukaya kuna wakishingo mechimukunya kulikanga ichiko baira shwali azilipi sasa ni nini mnapata kutoka huko taki bano nyamusi buone gaiga mama musi batorita gotokonya pi tali ngata gotokonya na hende ichibu ndi yararerega ndiri mosali jeje naona sana gotia ndi kogenda nke Omoitongo Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwancho muligera wana ukori ndonsi asobereta semaragoba yabono chinga kichengo kuwaligania SMS mwana Amayia aseri bonyare ko sansamura na kumanya unabale kibaito bako yasangire koro chingongo Johnson imene isiko yorgongo rwa Gusii tukeri gari ya Jumaine stari kibere omutinyo kanu mwaka bukiri bubere na merongevere ne namange ngabereka korekana ayo aseri bongo chiko kumanya semaragoba yabono koro chingongo Johnson inyirabona bokondra gutubwato mara yare ko korekana asogo choro kwaye oyo kabere omunyakirobo anabona ase public service board ase county ya Kisii yobo igoli tali ya betriko bwatukwa gochia ase bunge gochikoba omokonyu mugavana be county ya Kisii ngani ya seri tukulya rero njabage kuligerigwa n'aba MCA asama gacha TC chinse mochiga chie county ya Kisii ngaje to kuligerya gose nati anigwa ko bomokonyu gose tatianire inyora yani gagocha maiga yobe oyobegete kina sekambe kerkemeru asoko nyara kwamereria ogochoro kwaye obehebo maiga yo kurusie kine kya sekagambero na gwanchera okogendera kwaye busio kwaye obebo buno mokonyi abu mugavana we county ya Kisii omwancho muligera ne libuna oyo ligetie kina sekagambero karikia meru buna obebo tabase gochoro buno mokonyu mugavana nigo bona arusetie kine kyo asekagambero ngati yalia tora murekere kerokeria kine kwo igokete ke maiga yo mokonyu mugavana Robert Monda na ikasegambero asekine kirache gotegerwa westari 15 no Eyemo omutinyo yigokane wanyamaiga yo ligetio gotangu kwaye obebo gochorwa kurusie kinekio sekagambira sayo mananda mange gendra gotobwati goitena semeli mtandao semeli ya Facebook na bogotenda buna Ndizi TV News Digital na bogen semeli ya YouTube tonyara buna Ndizi TV News tobase kweba gotobwati goitera se website yetu na ndizitv.co.ke onyare konya warayuamo na ayanda mango tokobwatira nere goitera somo no wimanyerio ni gakuru kwa Lydia Mose ekero clipet no mokera ka neke buna chibi chamuli watnyorere asenchura ebundrete litangana
igima tunyara mangana yase oko ya chutia. Kengo itunguru segundo bogima bwane. Kekore ibago bya muchirange katatu. Umusubatio mumutakano mbere rare maega y'abantu komogoserugo mabwaye na gotama kurubwa yamenyete bona seise mokase gakemye ketano tamaitinga y'abana bare nara yukuru munyerro ningoramo konye gose neryo libolyo. Kulingana na mabu na kila kitu, hii shamba ni ya county government. Na shamba ikiwa ya county government haikuange na title deed. Omwe MC wodi ya Nyako kose masio yagimbirare maga yoko buru enchirani gagwetera chibando imoko cha service ya henase kigose tegerera. Kwa hivyo tuko katika hali ya mgomo mpaka serikali itakapoacha mgomo wao. Abanyagetari nigo bagoserere kogendera no mugiro obonye serikali tiri guchiki ukugani kwabo na nigo bamuchiri umure bwense ne serikali yangimaso gotei ukugani kwabo. Asa yo monenda mange saransike bono twe menya senchire yo bwekero Ensa yabono maragoba iritirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emesya mangana mu yetogo cyaka kurwa se county ya Kisii mu governor we county ya Kisii Paul Simbaratin asiri tokolia rani ga wakomera na bana boda boda kurwa constituency gati yabone constituency ya Kitutu Church na boy governor na bana boda boda kurwa sense mirya bo basen komera na asegeti kia Gusii stadium mu county ya Kisii aratini gate bana kolia ira ngaje kubwata na bana boda boda liko na kibuno murembe nkero ni gola serikali ya county ya Kisii abiga bana boda boda ngotwara barobosi bole aso bokorri bwabo chinga kyo charatini ga abalire ira yogo chikobaga bibanda anebono asibako egeka nako igama chipikipiki chabo nga kiyomo kasona boygo chinga kichembura arati ko kwana kurwa segete kya Gusii stadium nigo chinga kichboygo amolekera obokoreri kurwa sense moja serikali go cyasaba na boda boda chinga kete ni gate basekano yabana boda boda beja bireke korekana ni gabanya getali baroka ni kombya wana boda boda samatuko asabona aruge kurege tingo cyasaba nyagetali bonsi ko nekibona mwana boda boda ndo wensi reki wasinya getali akubwatikano basakano bane kibno bero umuntu mutanga ni konyara koligererwa unenchire mu yoko nyarago konya ogima buhaye chegeni gate unenya getali ya Kisii teaching and for hospital ya rechem ni gerabe ase basakaneria ya bwango gose emergency accident no baraba kumnyoki uko ndiko bunyagetali chosi meye county ya Kisii kana kibuna nkoro warabo koryo buyago cyase abana boda boda shits nomba shits yake katika procurement shida kimekuwa hadi yule mtu ambaye alikuwa anatengenezea vitu na BQs. We have only one QS. Yeye anatengeneza BQs za hospitali za Eyemo zote, lakini ametengeneza Eyemo. Haja ndio wanasimamisha budget nzima, budget is not operating, lakini hopefully wakifungua tutaendelea na kazi ya kwenda mbele. KTH daktari amesema ile bwana alikuwa hapa anasema kwamba watu wa pikipiki wakija wao wanawake wameweka mguu hapo mguu wao ya carers what drivers they were riding carers, lakini wakati mwingine nini ride safely but an accident ni accident. Tafadhali akiwa na bodaboda ameumia au mjeruhi, let them be treated urgently. Hospitali zetu lemofozi zote we are trying kufua pale kwa kama tunaweka pesa ya kutosha. Madaktari wengi tumeamua wataandikwa na watashughulikia watu immediately at lemofozi. Watu ambao wanakuja KTH wale ambao imeshindikana ndio wanakuja hapa level 5. na gotigana yo amenye kurwase wodi ya Nyako imeye county ya Kisii nigo imokiari bagabya bene asoko nyara ko moroseri mu MC wodi ya Nyako ya Cosmasio ya gas mundi nchira eyo kaganda go cia service yaje aniga go chamaga yo mu goryo yo mukuru senseme yo korokana go tagora chinyomba cyaringe cyabanya nyimba senseme yo asekerenga buna niga gorite obule mu buna ko ro mu MC wodi go tatwari nchira asoko genda ofisi yaye na ko ira bamenye kuru senseme yo kubwata na sobwamo na go tagora asekonya rumuguru yo konyora gitire na go te buna niga betega ko gore kiginge kyo ko ngano mu MC wodi ya Nyako
ko kosmasio jagi ni gensemo yago tebuna ekenge kyo ni go keregia serikali na boy gote kunyari kana liente ni kunyara konre go ekenge kyo asate birabuna aibari ni nchiri ni gebante gotigwa asobo kuri bamenye kurwase wodi nyakoe ejemaga yamenye abo kunyara kwe murungani na gote yabuna yabera konkonyoro bokorre kurwa service yo MC kubwatikana no kubura gwenchira umurikito noroboturu asenchira yobwekera nijuri kerubo abamenyi korwase wodi nyakoe nigo baimukereire igoro kwe murunganirio umugori obore moyomo uyo gitetemba kenchera egendo kireire no nyumu MC bwenseme yo gutanyara wika chiabisi chiaye. Wakati nimechaguliwa imekaa ngumu sana, yani imenikalia kazi imenikalia ngumu sababu kwa access ya ofisi yangu ni ngumu sababu hakuna barabara. Inabidi nipite kwenye mahindi ndio nifike kwa ofisi. So leo wananchi wameamua wakuja wanitengenezea barabara ya kuingia kwa ofisi. Ila kitu muhimu kwangu mimi na washukuru wananchi wangu wote. Nigo omukageru yo bobonererio boremo agotebekana kugitamba kenchera yo gweta boigo gotagore nyumba yabekire ebe yabanyanyimbo konye batarasukigu kurwa ase ensemeyo. Hii njia ndio inakata Matara na Bunyakatenyi. Hii ndio njia kutoka zamani ilikuwa barabara mpaka ya Matara na Bunyakatenyi. Hii ndio boundary. Tumechenga nyumba ambapo maskari wetu walikuwa ngekuja kukaa wakati tibu kutoka hapo na ofisi ya MCA tukaichenga hapo na pesa ya serikali. Sasa hivi ofisi ya MCA imefungwa, kazi iendelee. Ndio wananchi wakanituma kwa sababu hii ni kijiji yangu, mimi ndio nasimamia hapa. Wakaniambia sasa mbona kazi iendelee, MCA ajue anaanzia wapi mpaka ofisi, mkiangalia hapo mtaona vile amelima. Nyumba ya serikali ambayo MCA anafanyia kazi yake, afanye kazi yake. Ndio wananchi waliamua wakaona waje tuanze tu hivi ili tusikizwe maoni yetu, ofisi yetu ifanye kazi vizuri na kila mtu akija hakuna hata sehemu anaweza akasimama. Mkiangalia huko hakuna kazi mahali inaweza kufanyika kwa sababu kila sehemu imefungwa. Nigo abamenyi abo baikensemeyo na kuigorenchereyo elio MCA gutumia abisiaye elio kubakonya bakumwikera ase ubwango. Sasa bulot bile liruhusu atokuza njia. Tulihusia huyu mtu shamba lakini njia ya barabara ilikuwa hapo. Tangu miaka yote nenda rudi, hiyo chama amefunga njia. MCA yetu mahali anakaa, hatuoni mahali anafanyia kazi, milango inafungwa, hata macho ile tunachenga nafunja huyo mtu. Sasa hatujui iko namna gani. Misa yetu alikuja akachenga nyumba ya maskari wakaya hapo kwa hiyo nyumba ya MCA. Lakini wakati mwingine huyu chama akakuja tena akambomoa hiyo nyumba. Anaanza kubomoa hata madirisha yote, milango iko chini. Tukashindwa. Leo tumeshaamua na MCA wetu tukakuja hapa tukatengeneza barabara ile liko hapo. Kama tulifanya vibaya serikali nyingi ndio mtatuamua, lakini tulifanya vizuri kwa kuona hiyo shamba hiyo barabara tumetengeneza. Gukwana no MCA uyo Cosmas Oyagi nigo amogania umugori uyo kuiraneria na seki arenge kugora ubolemo bwe serikali asinonye cyabisi cyabanyanyimbo cyagakiri. Kulingana na mabu na kila kitu hii shamba ni ya county government. Na shamba ikiwa ya county government haikuangi na title deed, inakuanga na release. So jamaa kama na complain yako na title deed, mimi nashangaa sana. Sababu hii shamba kulingana na map na kila kitu inaonyesha ni ya county government. Sababu tushachenga ofisi ya county government na kuna pia police post imechengwa pale juu lakini pade inapomolewa kidogo. Ningo reporter ya Egetaseni kia Ndizi TV Erietaria Nenjuli Kirubo. Diketo juri keruba soroboti rwa senchire yobo ikirano gotigana yubono mwancho muligereria ni gobone ya matemo kurwa sekenyero kirikia moche nwa geta ase wodi ya Gisima imeye county ya Nyamira bagendrete kolero bo ene bwabe yenko bwatekana buna no monto manyekanite kunyara gosaga no mwana obole skuru ya secondary okiraboni go monto itarabe kubyara sabona baganiriye gatambugoro kyabongo nyara kuimoka sensemeyo cinga kiye nigo batebere bagendrete ko gosergo guma bwabo nabo igamangani yo bibini garengete kuna enkeyo egento batebere kenyare kumurikirwa so getambukiro kiri cyo kunyara kuimukiwa asobongo uno muri kito Paul Kapokara kurase county ya Nyamira angotomanya nimeye kanyore kiga kya mochenwa geta ekyo gigotuke meye wadi ya Gisima bogetutu bwa masaba meye county ya Nyamira
ase tokomera namo naba matabamo abo bagendera ko bakwemurungale kubatikana mo no buturu tumbo bakobo ko bagendera ko bakorekana sayaiga obo bono boirere kegosereria kenene guchase obugima bwabo gukiraiga ntrara kende kia koriru wana ndo kumainisa ulito manyata ningie shida bintu byara koriru lakini tukwira chiriboti bya ranchao korengana mona Emmanuel Isaboke oyoro mamenyi ase chinseme chigani gakwerera ngasa matuka magega nigo ebinte bike buno webintu byagenda kwa bikoni kigwa senke yigakora emirimo egento bono gyakinire nabo igokoreta kogoserio konene guchase eyamategeiga ya yem iga semenyete nje talinga ngiboire iga ngagere bo basinya mache iga nache to tukikasi lakini bone gaikenga kigete mara chingo ko chiko ibu mare bintu gete bingonya gokorerwe bituka tukoiga ntari kumanyanga ikerenga ingi batatage timbere gose no manyana bakorere bitina bona ngo sinku understand lakini bituko byara gaire no ane chingo ko chiibiri marambi tuma mara chingende chikaibu ko nyomba bintu byara koliru no ane nyomba ya manyana ebonire no ane ra gata utinga rabta ninje ngabunete lakini bono ubo saiti mboga enderete konya kororekananga ebituko ngonya gokorubire korengana monere nigo musae oyo manyekanete buya goika bono anyara ko bagakoma bwera umwana oyo moko yo gosoma eskuru ya secondary na komusa tomoro kurwa somo tuoje magega egento bono bagenderete goichanira mwana ari kurwa eskuru oika uruma akaumera umongwana getokorusha kero baikera na kamotabi ya teno obeka marunse kera matabi ko umwana kumuboli nkinakora agachaka kumu akomor kurmo omogongorio kabokeroe na bamuite tomoro bokeroe omogongo gotiro moelia kamotabi kera chikotuka manse akamanya kumunga komore ekiongo tiro gaiga bono kurweli mongwano ina bakonya kueba chana konya weda inga jena akora tekende lakini no mwana ogentonge yo babunete ne skuru alingi koru boni kine kigensi nyete imaite bona ngaki ndakora ngonyete korengana monere ni gairo umwana yoye wikase enyagitari na mega yaye kunyara kobaga kubwato kwa mega yokonyora ubugwenya asali kyaboigo EOP na kwegwa libagario kumubwata kulinde omukyo ibogotema kubwatana na muno abagambi kurastin semechigeli kwene kinga kubwatwale turebora matunda gwikabono iri media tiria agetu akaminyo kamba kabo mugambi taikera mugambi akanyora mongino ya kamata ingo ikiria ro mugambi report aka asenge njabu gata manyinga mange akamutoma gocho abaiboli baramuira nyagitari na rio na muminyo gati nyagitari bona asenge njona ruete report ya so mugambi ngaru report police bona musigari aka nge chukumu nga emubwana tamwale njino mugambi ngakio muntu yako ikere kageko ro musigari ngarare utatiga bono mugambi tinda roko respond yage okubulia kwa enkolinga nigo bonaganiri abantu bali no moyo bwanja gwesona nigati nabo igo bali bakwegera obwene bwamanya abantu bunenchire ya moyo kwegerera ya mateyeiga asibaganire bo igo musawo yo manyekanite buya kunyaraka bagakubeko byara bunenchire yemo yo kwenekia obwene we ya mateyeiga bona bombwate shida no mwana na bagendreta koigubo benonyo konya kolika bataraba buya pada ono koikerega na kina wasirenga maende kumwana wakutara koroko ginko reporter getaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurasa chinseme chiga chiamo chenwa geta imeyegwa diga ya gesima county yiga ya Nyamira inche gonkuru kwa polikap okara na kurasa nseme yo ya Kitutu Masaba imeye kaunti ya Nyamira toka na baka Kitutu Chache North imeye kaunti ya Kisii ase kenyero kima nkadebu na gesure eke kutoka bono ase wodi ya Manyerero imeye kaunti ya Kisii muswate yo mumutakanwa mbirare ko bwatekana noko wasirugu makuru ase nkayaye maiga yo mugako yo sirugu mabwaye naniga beteka go saga no weka chintunde isato asanto ba mugosere nanko muitabare egantu keretaga tamakuru ase nke ina go chakomenya aso muirio ye wekiraboni ga Manyera so mwiri yasega kemia ketano na bwega maiti abana baye bokan kayibare ase bono agania serikali kunyara go soimeri kunyara ko mukonyi nyari kwirana senka yaye kubwatekana buno oburendi bwa abana bwaya bwata maiti asebare ni go bono bogendrete ko bokungu nera sameta ko teuna ni gagandrete ko tera makungu aso ko burwa enka yaye na bono ni gaganirie enka ya nyagosira abwasa asogete ko ne kibuna nko mwanchira balera na senkeyo agendere merubeli yaye anamona semero bwabwate na nyagosira uno muri keito dipo na sanya go tumanya kurwa sense meyo ya Manyerero.
ime yekenyoro kia Gisule ewodi ya Monyerero ebunge ya Kitutu Chache North nigo tokomerana no musubati aseleta milika kemunto oyugo toerera esabari ya yobogima yokonyomwa no mugaka Nyagusira Patrick Kibagendi kingenda takamenya ubone nkanyara abana babiri kunanyara abana babiri na isiniguna barwo mugaka na agasira kia chari 1993 nanywa metu 1990 agasira 1993 agantigira abana babiri mu isiko 2 years no mumura imitienyi kianda abana abo no bari moyo tigabana tamatinanga makabo ngaibagutuka bana kurwiri nkandira kwamenyeka mwaka 97 nkarwara kuna rwara nkaende gwadi myaka 5 ibiri myaka 5 ibiri ginkoirana makonyara ngabona achiomba cyari ngoro ibira yama yatagwira kira kama cyari ngime kyairu umuntu otagwira mu muru minto byali no mugakone yuma yaywe borwaire mbocheti komwa ibaga no nyangake engaki kingarete byasara byane no bulimi eke 2012 ndware stroke ngake me paralyzed Ensa majoka beka gwoka be kuruguru bakansi kuna rwara igo ngaitu bichinya gitari mbeke ya gatano ngachanya na seri kuramukia na ena seri gutara ne nyimbo na ena amanyire gukwana ande nkena bano guchabwa nega asobogima bwokomenya omuburaka nigo bounereria bogochaka korwa se amate yaye obwe bomoirere tere gotama korwa senka yaye guchese serikali kurinde go ikabono ataranyoro bokonyi aibagi bigachibikera nyomba bikaire bintu bisaine nuse milioni cyanga cyane bikaire kera kama bigakora pikorusiro mbaka mbatiga kende yonse kuna babwata 2022 nkabayira mbaka police station yekurukubumburi kabarusubumburi nkabayira police station yomura umurawe kuna abayikiororo ekebo tuko baruchipondi basoke bakabaniga baji baskari baji ko text ndi yose kuna chiri fire ye kwanda koti fire yane jaji kwanda koti kwikabaniga okomenya oboiri gwetera chimba choko gosereri gwako bogima bwaye semenya tubogima menyerta igo muchuyo tata make nabaya baripi nindagira nkorosi bari lakini ncho manyene ngatanga njiti nkolindagira yagaiga ekiagera ngo ikere nchare era enduruse basoka baenda bakore kondo ngatari bana bachire bakore kondo bagocha bebange nenche bambange na senkurara okorana nene ngombe tekurara sagu gusanga no Mosamaria oyo mwete oburaro asegika kie myaka 5 bono niga kwenekia emechando yo muswat milka eyo agenderete gwetera mwana oyo milka okwanire kene omaene pina gachandi gitekene kia mangana karon korigereriga no ninche nkorana rama biba sengenjo amabiba ya gankoranga achandi tene n'umuntu wanchite gasi yayo urokore gasi ngiya sana agaikaga chakaga agante bitata moke nche bono ndo chengo itunkurusu ndo bogima bwane kekore ibaga bya muchirange katatu ona kamatema baba mangana nditeyo incho nyakobera chiko ni asabana bamino ono mwana oyo maene pi unateba omenyire nche bye kandora mabira manene komenta nayo niga gendete gusaba obokonyi kurwa saba Samaria naboigo kuboria serikali kumurwanerera anyore oboene bwaye gusiba mintase mwabita Nyamira County Kisii County ngespias mwabita kamurancha nkuriyo abakonyi nyore mwana asengo swaimenye nande nyore gento nkuria no kweboyi kiyo rancha iguringaniri omokonye ekora nchirende teyo aragende no we ansata yo ona kurigereria gutamira yikuripoteri getaseni kyao na mbeya mu Ndizi TV kurwa sekenyoro kia Gisule ikike gutokemeye wodi ya Monyerero ebunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii ritariane ndipon asanya bia muno muri kito dipon asanya soroboti rogo ichano go kya somongno yuno kwegana buna nabega konyora obokonyi gotigana yibono moncho murira bayiboli ni gobona basembe gukone kibuna ngo kwana bale nago ikanga abana babucinga kibalisko nemono cinga kichiskuru chisiyekire unetira muyo jara komanya mechandeli bagote na komanya chimbo chi abana kero balenka na boyo koma chimbo chi abana ekero bale skuru kolengana bayiboli ni gobate birubuna enginchonero robra nyare koma chimbo chi abana ekero bagosanga na borobuna bugo kubatana kuro chisawe chimbe oyo gomare nkayane na iga ibate gusikiru nche kinda kwane igoro yeruse yeiga nare gukwanera abayiboli baito toika abana baitange ekiagera erusane entambere bona bune eruse yire entambe tobo goika abana baitange na kobadi baisiki bante gokora abana mbaka wa hydrobosaigo ekero bare sichinka ekero mwana akorire none gasinke igo kwa moire assignment nke akora korire gasinke
chingaki chinde ko komusuki yake ko mwali baga elinde kwa mu oberera ange na sore ninde twamanya abana baito chimbwa batwarire because karto iko bangana abana baitange okonya abana batware baruri chimbu chinde kuri sa abana bande batore chimbu chinkongo ono igo ntoko nyara ko bamanya buya lakini akara tu abaikirange nkomanya tolenga okoro kwa bonga kikore ne chimbu chabo ngakikire ekero barasi chinka ekinje nare gokwana abayibori baito tobe togoika abana baitange nako baadvice ekero barasi chinka kero kende buno muburi togosoka gwatiga abana bosaigo otari ko babeke eke bwente bakore ekiagera kero gwasokire ko mwana era agosoka abana bono maete na bakongu bare wika to baikange to bano na assignment nke gabako na gokora egere nari batari kwenda kugobana chikambani chinde cyanya ko chikubatantana ase igonche nare gukoranga abaguri bana bache bachenka nanda abaguri bane na butokorenga linga kanga abana bakora abere sukuru tiga abana barabunga barachaka twarana abana baito bago BF ege twaranga BF cyabo ngakikiri injiri kiri arwereteka abwate goso chenchiri so erusa nengi yere abana ngo cyabari batumuka ekero batumuka nikiruse abekeretwo abana batimoka kwaranga performance cyabo nakikire na BF cyabo ngakikire igona ari koreria abayuru baminto kisukuru cyeito kitoetana ine tobe togoika abana baitange especially buna umachoga yeito tobe togoika abana baitange ende tonya ko batoko badi baisibuya bia mono sana. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Obongo bora nagote no bwate obongo tata na ngwete kwanire gente kiyago igo nagotegera ro igunga no gwete umubiri bubi nando gotebyo gende mugundo Amwerezo baramanje sana. Ngimo kondigererigo. Enago kumuri. Ihenga ke yonsi pingo tumye kora Mario. Chibuna na rwete inda ya mama. Iho nyiboyire kindo motero. Mbaka bono iganchi tindaranga nchirinde nero ndanyare ko bakingo kore bintu wetani gotera. Lakini bono Tiana rako mata anabonga muburo mintu. Kuna vitu zingine naona vitabakonye pi aina mukaya. Kuna wakishingo mechimukunya kulikanga ichiko baira. Surely azilipi. Sasa ni nini mnapata kutoka huko? Taki bano nyamusi buone gaiga. Mama musi batorita gotokonya pi. Tali ngata gotokonya. Na hende ichibu ndi yara rerega. Ndiri Mosari? Jeje. Naona sana gotia. Ndi kogenda. Okay. Omoitongo Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Tugusaba kwabira soko burukana kwemeta mu mwancho murigeria nagote nakobwatikana nebiro nganchire yakiro musumali mangana mayya senchire yobo ikero ntukoraga isa to cyabutuko ndorenaga tosanga mangana okwana manga boyo ntukumulekera oroboti ruwa ya dipu nasanya urubona akoro igoro ubumungina orire omugako yakero arire omugako ina no mungino omugako yakuri umutakano ningo nawe mubaraka ningo chikoraga isa mwancho murigeria ntukumulekera ngani yaso ime onyare kumanya mubaraka ningo no mutakano ninga nanda mange tubone sato bali twabwate na borwetera somuno wemanyiriyo gakoro kwa Lydia Mose petrole mukira chibi chamu nilio gimitandao Facebook asa screen ya umwancho murigeria na bagoto bwate tomerana isato beterana nchenkuru Vincent Onyancha.
Gusii TV, obwansu bw'omu Gusii.